Raila. Arega Maria.
ka la Isaac ngwana ile a khotsa kotsi o bola tsena rena ba khamantsi ga ke bina fara khadi go tswela mokgekolo o ile go mma ka lapeng la gagwe go shediwa nna ke bina mo go le le ba ga kgwatha ba tiri meropa e ntsha ke borwa o ile gore ke ka isa ke o ita kgwetsa kotsi gore a na ka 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 ana mkhakolo re ga tswala o re go dira a ka ba ga motswa mkhakolo re ga tswala o re ngwana ka mo go na le bothata bo go le bothata ba dikhu mane wa mane ke mane ska makala re go biditse bana le baka ke gore ke tshabile go tsana ditaba tsa bana ba ga go sumo jale pele re tsana ka malapeng la bana ba gago medimo e mpisa ka morago re kenya ka lapa la bogadi ba gago gobane lapeng la bogadi ba gago go na le mathata go kore moro o tswile o ile a re bibi motse wa mokgekolo o šetseng bana o šetse o noše go tshabilweng ka mona e rena ga re tsebe gore re tshabileng ka mola gara lapa la mokgekolo Ariel moya, la moya, pila changi moya, magana shukutan tshwana la wa isa ka le khonna ino go tshaba. Ina go tsosa go. Maya, mona, Sodomaya, Sodomaya,
ntšhi ebile ya be ya re lemoša gore wa e re wela ke diphoso ebile ya be ya re lemoša gore wa e badimo ba sa re šireletše go no se kgonagale gore ngwana lesogana wa mafelelo a ka tlogela motho wa batswadi ba gagwe a ya go dula RDP ge a šala a tlogela motsoo go na le bontšha ga botse gore go na le se sengwe se se kabang se montšhitše ka mogare ga lapa badimo ba mpontšha ga botse gore mo kgolong go na le mathata mo kgolong go na le bothata bo mogolo ka gore bana ba bantšhi ba wela ke madimabe maraga ba tsebe gore a tswa kae ge nna ke bina mo oa tla Isaac gore nna ke alla mara sengwe sa ka ga se fete sa mokgekolo mokgekolo mofe mokgekolo ke mmonang a tsamaya a tlhotlela a tsena ka gare ga motse wa gage ga a tsena ka gare ga motse wa gage a hwetša go sena motho ga a hwetša go sena motho a re ngwanaka ka mo gare ga lapa le batho ba dulang ka mo bakae a re botsiša ngwanaka gore gareng gore goreng ba dumela motse wa ka o dula o nonnoši ngwanaka o rakile keng ka gare ga motse o a dulang ka gare ga gona o e le go wa gage mokgekolo a re ga a tsofa a re ga e tla bolela ditaba a re go nne le go tsogile tlhakatlhakano ka lapeng la ga mo Isaac gobane go na le bothata bo bogolo ba dikgopi ke ke tlo yang go tsona se sewa nka gore o phela ka pelo botlhoko ke letšatši la gore o thušela ke letšatši la gore le kgone re lokišeng dilo di sepeleng ga botse mokgekolo mma gore ga e tla go wena o go kry-a pelo ya gagwe e le botlhoko bo keng o ntšhe re bolela le wena re go thuše o se ka tšhaba gore go thuše ntate Moremi nna ga botse mo bophelong baka ka re ke phela ke nnoši ke Pretoria ke ile ka mebereko ke ile ka sekolo ke tlhoka motho e leng gore wa ntlhatlha ntate Moremi ke dutše ke a bereka le bana baka ga gona motho e leng gore ke lela go ena go bana bešo be ke balela go bona ke kgopela dithušo ga gona wa nyakang go thuša ke thega ke a uta ka mote e leng tekisi ke yone e leng gore le gona ke le mo re apeleditše tate Moremi re fete retlilemo gore lo tša madi le gone phuthuloga dikolong ke a tswa tate Moremi ke ile di-teaching ke ile di-nursing mara mmereko ntate Moremi a ko o kry-e ke tsamaile di-interview tša feta 10 tša teaching a ke kgotse mmereko e ke ya ka mo dikerekeng ba nompotša gore dilo tša ka ga di phuthologe so a ke tsebe leraka ke ka mo go ile gwa tswelela tabe ya mošimane wa gešo e tswelela ke rae mo gong ke yona tsele e leng gore ke mpulela ditsela tšaka tša bophelo le nna ke phela gabotse ke fane bana ba bang ke kry mmereko ko o nyakang ke lokiša bana bešo ke kgone le go lokiša motselo wa mmagorena motse wa mmagolena o tlologa mara motse wa mmagolena o ka se loke motse wa koko wa lena o se wa loka badimo ge ba e tla ka bogale ba e tla ebile ba tlhola bako ka gare ga lapa ke lebaka la gore motse o tlhabileng metsi e ka moka o a phutlhana ke boletse polaelo kare a go kgonagale gore lasbone e tswa ka gare ga lapa la gabo e ye go dula RDP e tlogele motse o ne o nnoši o tshabile eng ka gare ga motse o batswadi ba gage gobane a se monkareng go le bo mogadi mo ba tlolagola mosadi ya gage motse o ga o ne o nnoši go na le lebaka badimo ga ba tliša potsišo ya go swana le ba itiša ba tseba gore why ba tshwanetse ba e botsiše lasbone ge e ne nnoši ka gago a na o šitantšha keng go dula gobane ga gone ba ba ka tlang ba moroga goba ba mmeela melao mo e leng gore a ka tswa a ya go dula RDP badimo ba ka sere ba itla ka lapeng la bolena ba kry-a go sena motho ba re ga ba nyaka ngwana bona ba mo kry-a ntlong ya RDP lapa la bolena le e leng gore le belege bana ba na malapa a bona a e leng gore ba šireleditše ba garata ba tlogela lapa la mokgekolo leo o na le lebaka rakgadi mosadi wa lasbone o kae o gona o dula kae o dula le mogala ja wa ka mare TV. 2 le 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 2
Arabaraka Moremi. Alright. Pele re bolala ka lapa la ntate Pay. La mmago bana bana. Nke re bolala ka lapa le la mmago la gate. Lapa la mmago le gate. Go ne tlhakatlhakana. Go na le matshwenyego. Ke duma lapa le re le yaga le Pay. Makoti le ka se re le monyetsi. A ya go dula RDP. Makoti sa ntse le monyetsi a dula ka lapeng la mmago. Lena le ile ka le bona mogala wa itlo lapa le lapa la ga le sona le nosi ba dula RDP la re. Re kwele bohloko Moremi. Ara tseba gore re ka reng ka gore jale le yena o itse nna ka molapeng ka se kgone go dula ka gore ke a bona gore ka mo dula ga bohloko. Jale ra kgopela gore re sa tsebe gore na re ka mmotšiša gore na bohloko jo o ka go ka molalapeng e ka ba go tshwenyang ke mang mo gore na re le bannyana ka gore ka re dula ka rena. Arawa ka molapeng go na le bothata ka se kgone go ba one ke itse ko ditulela kwa ntle. A ke tsebe gone jwa le yena ka gore re na le yena gone jwa le mo gore ga le ka botsiša yena go ngwe a ka le botsa se se mo ntšhitšego ka mola gara lapa. O bona mo Re na le yena. ke a mo gopela. Ya, batamola ka mo. A tsaya ga le gona ka dilo di pholo. Ya. Tana ba maoto ka mo ngwana tate go molapa. Le go ka dula mo. Go e bereka ga botse le ngaka. Ya. Ntate Pheta. Taba shilime mokgekolo wa lla. O re go tswela ka gare ga lapa. A ne a go tsweng ka gare ga lapa go diragalang. Ya. Rakgadi o ile a go ne molato. Ya. Rakgadi o ile a go ne molato dilo di lokile di gabotse. Mokgekolo a re ngwanaka ga ba go botse nnete. Go na le bothata mo. Rakgadi o rekile ke maamogela mo karae. A ke le go sentate Moremi ka gore go di jale go bolelela motho ke le sa dule yena ka molapeng. Na ke dule bona ke sebaka ke tswile. Ke dule mogala jale mokgekolo ba sa phela. Ka ya ka tla ka ga mo gapa madi. Jale se se le go se tlhaga ka morago ga ke se tsebe go fitlha gole. Ke boletse polelo nngwe ka Rakgadi. Wa e bona meropa. Meropa e kotsi. Re ya go yona mara ga re tsebe ke badimo ba ya gore botsa ona ga re fitlha mo la go baneng. Re ka ya re ya go lokisa. Lapa la ga bo Isaac. Ra re ga re fitlha kwa meropeng. Go tlalla modimo o mongwe a tlang ka polelo ye nngwe e le ga a kwatile a thoma go senya ebile a senyetsa bana. Wa bona ba ragala kae badimo. Mo rena re beng re se ra gopola bona. Lapeng la mma. Mogala mo re ntšhitse o rekile ke mampeng. Ana besho ka gare ga lapa la besho e itse ga re sante gore go robetse mokgekolo ya ba gore sante re šala ka gare ga lapa go le lo itse ga ba bolela ba re bona ka gare ga lapa ga bannyane ke itse go bona ka rawa bona ga e le gore gatileke ga ke itse le nna ke tshwanela ka lapa gobane ke tlo wene mo go le gore ke tlo kgona go ya molapa ka lapeng laka ya ba taba gore bua ka gare ga lapa ga ke rialo bona ba re no nna ke a ngala ke re ke ngala jwang lena le re letla le melao le tlo ntaola ka mare ga lapa le tlo laola mang a go kaone gore le nna ke etswe ke ya ka mokutlwana mole ke tsebe gore le nna ke na le mo ke laolao lena la le duma go laola re gone ka mogala rena le re laoleng motho wa boleng go fete nnoši ke go fetsa ka ga polelo go bona Le Rakgadi ba le gona. ba le gona ka moka go sena motho a tlhokileng Wa e tseba polelo Rakgadi. Go bolela maaka Moremi. A ke tsebe gore ba bang mo go bona ka gore re bannyana re gona. A ke tsebe ke mang ke lo ga ntšhang dilo mara nna gore nna ke ne mogolo wa bona mara ntšhile o ga ke le tsebe. Robelle Rosi. Mo bophelong o ka leka gore ke šutelle batho. Wa ya mola o sa ne le maatla badimo ba go fa ona wa aga mola tšatši le ntloela e fela e ba e botse badimo ba re boela gae maatla a fedile mogala bona wa ga Phetla ko mogolo le Rakgadi ko mogolo and then e leng ba bagolo e le ba babedi e le tate le mme tate gore ba nthakile Rakgadi o na ra moraga then re thoma go se kwešiše gore go batswadi ba ba kae le ba babedi o a labela a rereša ko mofo a sa rerešeng ko mofo gobane taba ye nna ke e kwang ko mokgekolo kore lapa la gage ga letsogo botsiša kore le o tsoga jwang re sa kgone go phuthologa re a bolela re re a tseba a re tsebe
gona gore le ge re ka ra boele ka gae rakgadi a ka se boele why o re ke rakile ene ke rakile ke bana bešo ge re raka mogala mo wa gešo ka gae re ria bothata mane wa di tseba taba tše le wena Anyane ke a di tseba. nkona re o fitlha mo o tseba motswadi aka Ile a re ga mokgekolo a fete go robala ba ba le dikgakgano tsona tša gore go thomile go a nopa go tabeng ya gore e mongwe o nyako o bea wo molao e mongwe a bee wo molao wa fitlha tabeng ya gore rangwane a re aowa nna ke a tšwa ya RDP ke nnete o feditše a tswile ka merwala gagwe a tla dula mo RDP motsola wa šala o itša o le mengwaga me ka e re ngwane o tswile yone e tlogele wane ka bongata jwa yone e ka goba e le bo ma 15 years 15 years